Amasapen in ka channel hin ve a viewers ho jouse ahin, ka channel subscribe hin bolpeh a loi le paite, sopi u le nao ho jouse, chutah jongle comment hoi tahtah hin bolpeh ho jouse nabonchau chunga kipa thu seijou lou kahin phong e. Ka channel hi subscribe bol nailou hon lungset tah in subscribe nahin bolpeh kit diuvin amasa in napanpi nau kahin ngeh kit in ahi. Tuni a hin Italy gam a atahtah a nasoh thusim khat ina sei kit diu ahin, hijeh chun ngailutna neitah a thusim hi achaina chan nangai diuvin kitem kit un ahi. Venice City kiti hi Italy gam sunga dinga city hoipen le aminthang pen a, agam mipite keu hilou a, tourist tampi in jong visit aha bolna pen u khopi khat chu ahi. Hiche khopi hi anom lheh jengin, akhopi hi island neocha cha kigomkhom a kisemdoh ahin. Hiche island a hin masang laiyin lengte khanglai a ana kisa leng inpi thupi tahtah jong aum nalaiyin ahi. Tunia isei diu hi ahile, hiche Venice City kiti leng inpi ho lah a Emilia Palace kiti in khat a kichat umtah thilsoh khat ina sei diu ahi. Hiche inpi chu ipi dinga Emilia kiti a, ipi dinga hiche leng inpi chu kichat tijat um ham ti chu ihet chet theina diuvin thusim hi achaichan ana ngaisoh kei u hite. Masang lai hin lengte khanglai chun hiche Venice City a hin lengpa chanu melhoi tah khat Emilia kiti khat hi ana umin ahi. Lengpa chun achanu chu alungset mama jengin, Emilia hi mi melhoi tah ahin, ama hi asam asao in, chujongle Emilia hi lasah thanom mi, chujongle lasah them tah mi jong ahi. Hiche gam a chun mi hausa tah khat chapa gollhang melhoi tah khat jong hi ana umin, hiche gollhangpa toh chun Emilia hi ana kilungset lhonin ahi. Emilia hin hichepa chu alungset lheh jengin, ama lengcha hijongle kinemsah tah in alungset penpa toh chenkhom a genthei thoh ding hijongle akhohsah pon, kitah tah in ana pangin ahi. Ahinlah hichepa chun Emilia hi dihtah in ana lungset pon, hitichun ajou jou apan in ana kikhenpi in ana dalha tan ahi. Emilia hin alungset penpan hitia ajou a abol a adalhah a anungsun jeng chu apun aval in sun le jan in akap kap jeng tan ahi. Chutia ahinkho genthei akisah val phat chun alunga apohnatna ho jouse chu apoh jou lou hel phat in ama umna room a chun khauvin ana kikhai lih tan ahi. Hichun tuni chan hin Venice City a hiche leng inpi a chun lengnu Emilia lhagao chu aum jing nalai in, jan seh le hiche Emilia room a chun la kisah gin le piano kimeh gin akija jing nalai e tin akhopi a cheng miho chun asei un ahi. Tuhin vang hiche leng inpi chu gamdang mihon jong ahung vetna thei diuvin hotel thupi tah khat in asemdoh tauvin, hijeh chun hotel min din jong lengnu Emilia min aputsah un Emilia Hotel tin aminsah tauvin ahi. Hiche hotel sunga room number 202 chu lengnu Emilia umna ama room chu ahi akitin ahi. Emilia leng inpi chu hotel a akikheldoh tai ti thu hi Italy gam pumpi a akithe chehsoh tan, agam mipi jousen jong ahesoh tauvin ahi. Hiche lai a hin Italy a journalist khangdongcha James Carlo kiti khat hi ana umin ahi. Ama hin hiche leng inpi a thusoh kisei ho hi atah mong mong hi ham ahilou jongle ajou jou asei u hi ding ham ti hi hetdohna ding angaito in hetdoh ding anom lheh in ahi. Hijeh chun hiche Emilia Hotel a chun ache in room number 201 a booking akibol in aga um tan ahi. Ajeh chu hiche room number 201 le 202 hi kimat ahitan abang lai in asuhkhen bou ahi. Hiche journalist pa jong hin hiche room number 202 a thilsoh ho hetdohna ding chu angaito pan tan. Hijeh chun aman jong a room teni kikah a bang lai chu ko neo khat avut hom in ahi. Jan ahung hitan, James Carlo chun hiche room number 202 a kon chun piano gin ahin ja tan. Hiphat chun aman jong hiche piano hi koiyin asuh ging ji mong mong ham ti hi hetdoh ding agon, bang laiya ong avu vang a chun ave tan ahi. Ajeh chu hiche journalist pa hin lengnu lha aumna lai ding chu atahsan beh lou ana hin. Ong hom a kon avet chun room chu athim bet in imacha jong akimu thei pon, mihem khonung imacha jong akihedoh thei pon, ahinlah mit tibep bep a avah ni hi amun, hiche tilou chu thildang imacha amu pon ahi. Jan seh le hiti chun ave jing in ahinlah thildang imacha amu thei chom pon. Chea mit tibep meivah tabang ni teni seh seh chu amu mu jeng in ahi. Hiti chun hapta khat lang ahung um tan. Nilhah seh le amu ngai ngai chu amu jing in, hijeh chun journalist pa hin room number 202 a mihem koima amu lou jeh chun thilsoh kisei hi jou thu hiding ahi atin, hiche hotel chu dalha ding akisa tan ahi. Ajing hin avon ho akigon tup in potdoh ding akigo tan, hotel a natong ho khat hin jong akithopi in avon ho chu achoidoh peh in ahi. Reception mun langa chun ache in, room chabi agapeh a chun receptionist pa chu adong in, Emilia chu itobang melpu ahi tia asei uvem tin adong tan ahile, receptionist pa chun adonbut in, Emilia hi amel ahoi a hoi ahin, asam jong asao a sao ahin, chujongle ama hi mihem dang ho bang louvin, amit hi akidang in, amit teni chu avah set e, tin aseipeh tan ahi. Emilia mit teni avah e ti ajah phat chun journalist pa chun jan seh le room number 202 a mit tibep avah amu ji chu ahin geldoh tan ahi. Journalist pa chun hoitah a ahin le geltoh chet le thil jouse ahin hedoh tan, jan seh le mit tibep avah ana mu ji chu adang ima hilouvin Emilia mit joh ahi ti ahin hedoh tan ahi. Chukeu hilou chun jan seh le Emilia lhagao in ama joh ana vet vet jeng ahi dan jong ahin hedoh tan ahi. Hiche ho ahin hetdoh doh chun journalist pa chu akicha behseh jeng in amun a chun heart attack in athi den tan ahi. Hiche thilsoh jeh chun Emilia hotel room number 202 akom avel a koima aum ngam tapon, hotel a geh ding mi jong ahung akikhah lheh tan ahi. Tunia dingin hichan chu hi intin, achaina chan hin ngaiho jouse chunga kipa thu kahin seijin, angaiho jouse tija lheh jongleu chun umnom un lang mangpha.